Телейлӗ ачалӑх ачасен йӑл куллинче. Юратнӑ ӗҫпе аппаланни, хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма май пурри шӑпӑрлансене савӑнӑҫ парнелет. Ҫакна пурнӑҫлама шкул директорӗсен воспитани енӗпе ӗҫлекен советникӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем республикӑри вӗренӳ институтӗнче хӑйсен ӑсталӑхне туптама пухӑнчӗҫ. «Ачалӑх навигаторӗсем» проект Чӑваш Енре иккӗмӗш ҫул аталанса пырать. Пӗлтӗр республикӑри шкулсенче 444 советник ятарлӑ тӗрӗслев урлӑ тухса пӗлӳ илсе хӑйсен ӗҫне пурнӑҫлама тытӑннӑ. Кӑҫал вӗсен йышӗ тата ӳснӗ. Ачасене пултарулӑх тӗнчипе ҫывӑхланма пулӑшакан тепӗр 30 ҫын вӑтам профессиллӗ пӗлӳ паракан ҫуртсенче ӗҫе пикеннӗ. Воспитани ӗҫӗ вӑл питӗ кӑсӑклӑ ӗҫ, ҫавӑнпа та кашни ачапа уйрӑммӑн ӗҫлемелле паянхи кун. Ҫавӑнпа та ҫак советниксем кашни ачапа, кашнин ачан шалти туйӑмӗсене, мӗнле туйӑмпа паян килнӗ ача, ҫаксемпе пур ачапа та ҫавӑн пек ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне советник кашни ачан уйрӑмлӑхӗсене тӗпчет, кашни ачан чи вӑйлӑ енӗсене тишкерсе ӑна малалла кирлӗ енпе аталанса пыма пулӑшса пырать. Шкулта пӗр-пӗр мероприяти йӗркелемелле е ачасен пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелле советниксем ҫумрах. Вӗренекенсемшӗн вӗсем тантӑш вырӑнӗнчех. Ҫакна пула шӑпӑрлансем ачаранах усӑллӑ та кирлӗ ӗҫпе кӑсӑкланма тытӑнаҫҫӗ, чун киленӗҫне тупаҫҫӗ. Республикӑри советниксемпе тӗл пулусем ирттерсех тӑраҫҫӗ. Вӗсем те шкул ачисем пекех вӗренеҫҫӗ, аталанаҫҫӗ. Ачасен тавракурӑмӗ чӑнах та питӗ улшӑнать. Вӗсем кашни слетсене ҫӳресе туссем, юлташсем тупаҫҫӗ. Шкула ҫитсен эпир ачасемпе Центр детских инициатив кабинетӗнче пухӑнатпӑр, тӗрлӗ тӗллевсем лартатпӑр. Ҫитес эрнере мӗнле мероприятисем ирттермелли ҫинчен тӳрех шутласа хуратпӑр. Ачасем чӑнах та питӗ хастаррӑн хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Муниципалитетсенчен килнӗ ушкӑнсем тӗрлӗ ӗҫе пурнӑҫлама хӑнӑхрӗҫ. Пӗр-пӗр ыйтӑва татса памалла е мероприяти планне хатӗрлемелле, пӗтӗм тӗлте ушкӑнпа ӗҫлени пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна шкул директорӗсем, вӗсен ҫумӗсем тата советниксем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Анастасия Сидорова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.